Bismillahirrahmanirrahim. Badabuh ayah disirasa salo manyalo lereng Marapi lunak jo tanah nalakang. Jo salam kita mulai ceramah tando kita basanang hati silaturahmi kita jo jemaah masyarakat Ranah Minang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yang berhormati angku-angku buyah-buyah, kapai tampek batanyo kapulang tampek babarito, ayah jani tapian suci minuman anak di nagori. Yang berhormati angku-angku niniak mamak nan godang basah batuah, nan godang babingka tanah nan basah balingkah awah batuah alam Minangkabau. Terui kepada cadik pandai pamuko-pamuko masyarakat kami, kayu gadang di tengah koto nan bahurik bahaka tunggang nan bapucuk sabana bulik, simpuh kabaki bundukan doang serato kakawan samo gadang, bayak didarik di pasisir kahampek pinjuru mato angin, saling puang ombak nan badabua kadurian ditakuk rajo sampai ke sipisak pisawanyui, ataupun nan dirantau nagari urang nan mengambangkan sayuk Minangkabau di mano sajo barado. Pada pertemuan kali ini kita akan menyampaikan tentang perjalanan adat dan selapan. Perjalanan adat dan selapan di Minangkabau bahagian dari adat dan diadatkan. Adat yang telah disepakati oleh Datuk Ketemanggungan juga Datuk Perpatih Nasabatang. Yang pertama tersebutlah di dalam adat Minangkabau, adat bajonjang naik batanggo turun. Apa artinya bajonjang naik? Bajonjang naik artinya kemanakan wajib memuliakan mamaknya. Dalam bahasa yang lain, kemanakan barajo ke mamak, mamak barajo ke pengulu, pengulu barajo ke mufakai. Kemudian selanjutnya yaitu adat batanggo turun, yaitu mama wajib membimbing anak kemanakannya, sebagaimana disebutkan dalam bidah adat di Minangkabau. Apa kecil orang kita orang tua kita di Minangkabau, yaitu kaluak paku kacang balimbiang tampurang lenggang lenggokkan di bokna orang sarwaso tanam sirih jo ureknya. Anak dipangku kemanakan dibimbing orang kampung dipatenggangkan tenggang nagari jan binaso tenggang sarato jo adaiknya. Kalau ditimbang dengan syariat Islam itu cocok. Kenapa? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan di dalam hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, laisa minna man lam yarham saghirana wa yukir kabirona. Bukanlah golongan kami, kata Nabi, yaitu orang yang tidak menyayangi, yaitu orang-orang kecil, arti orang-orang di bawahannya, dan juga bukan golongan kami orang-orang yang tidak memuliakan orang tua-tua di antara kami. Di siko nampak di dalam adat kita, nan kete wajib memuliakan nan tua, sedangkan nan tua wajib menyayangi nan kete, karena cocok dengan syariat Islam. Itulah mangkonyo dikatakan adat di Minangkabau, adat basan di syarak, syarak basan di kitabullah. Cala Allah tajam pun ado, tinggal di bawah menyampaikan. Syarak Allah adat pun ado, tinggal di awak memakaikan. Tatukiak jajak menurun, tasilanca jajak mendaki. Adat jusarak jikot tasusun bumi sanang padi menjadi. Padi masak jagung mau pia taronak berkembang biak mantimun mangarang bungo torong juntai-juntayan bumi sanang alam sentoso. Itulah pertemuan kita pada kali ini. Mudah-mudahan untuk masa yang akan datang kita lanjutkan pertemuan yang kedua, yaitu adat bacupak jo bagantang. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.